vumelelani mna ndiloyisile ihlabathi. Phela nifundele ke ngesingesi ke umuntu nesingesi nesixhosa sidala ngabo phakama sifunde kundi kwayo masifunda yena funda nesinye isixhosa ke so ke Xobondaba ukoyiswa kwehlabathi. ukoyiswa kwehlabathi. Verse 33. Ndinixelele ezi zinto ukuze nibe noxolo. Kuba nimanyene nam. Ehlabathini niyakubandezeleka. Kodwa musani ukuxhalaba. Kuba mna ndiloyisile ihlabathi. Amen. Isihloko nge-English sithi I have overcome the world. Verse 33. I have said these things to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but take heart, I have overcome the world. Inkosi sicela njengenaso uNkulunkulu wamandla ngelizwi lakho liphilile linamandla cela ukuthi uthethe ngalo namhlanje uthethe nenhliziyo zethu uthethe nempilo zethu kwenzeke yakho intando ezimpilweni zethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Sizothandaza ngokubazalwane egameni likaJesu. Sizothandaza ananto eninzi enzayithetha ngalamazwi kodwa ngicela unimamele sisise kwenze bungashiyeki. Apha inkosi yethu uYesu lena ithetha nathi ngqo. Uthi uJesu ayibo amen. Ndithanda le ndawo yokugqibela uthi ndiloyisile mna ninguYesu ihlabathi. Uthi yabona apha kulo mhlaba njengoba nimanyene nam nje ninguYesu nani nizoba nambandezelo. Sonke musani ukuxhalaba musani ukoyika ngoba mna uJesu ndenze njani ndiloyisile ihlabathi. Simkhonza uYesu wethu bazalwane enguYesu oloyisileyo ihlabathi. Ayibo amen. Simkhonza ngoba embetha amandla oloyiso. Asimkhonzi ngoba kuthena kanye ngoba siveje ngaye kodwa yena wombethe uloyiso. So xa samkele yena uJesu sifumana uloyiso. Ayibo amen. Sihamba noYesu awoyisayo. Namhlanje ngizoqinisekisa nje lento ndiyithethayo. UYesu uthi ndiloyisile ihlabathi. Amagunya onke ehlabathi, amandla onke ehlabathi, mna uJesu ndiwakrobozile ndawoyisa esiphambanweni ndawaphunyula ehleni. Bonke amagunya bobumnyama bohlulakala boyiseka. Ayibo amen. Uyabona ke uSathane yamanje ineqhaye emzalwaneni. Kuzoba ukholo lwakho. Ukuthi ulahlekane nokwazi ukuthi lo Jesu obamkeleyo unamandla kangakanani na. Up to the point yokubana ziphethuka izinto okanye ziguquka izinto. Owabona amandla engxaki ojongene nawo
uJesu okade impilo yakho owalusa ubomi bakho ubana sisuse yena lo Jesu kuphelile ngawo sokufumana sothandaza sabona khona wesithozo kaJuda ungavumi uSathana akususe uYesu Yes.